Moi drodzy, mówi wam to coś? Myślę, że wam mówi. Witajcie, ja się nazywam... czekajcie, tylko sobie to wyciszę. Ja się nazywam Niklaus, dawno nie vlogowaliśmy, także czas najwyższy wrócić do tego vlogerskiego, takiego trochę bardziej formatu materiałów. Słuchajcie, pogadajmy sobie o Pokémonach Go. Pokémony Go są już z nami od kilku dobrych dni, aczkolwiek oficjalnie w Polsce dopiero od chyba na dzień dzisiejszy 3-4 dni mi się wydaje. Jakoś 3-4 dni temu była ta premiera, nie więcej. I słuchajcie, szał pał, serwery wiadomo popadały, no ciężko tam się, ciężko się jest często połączyć, te serwery nie wyrabiają. Była taka informacja, że ponoć to zostało odpalone w 26 krajach Europy jednocześnie, 26 plus Polska. Także no nie dziwota, że te serwery no nie wytrzymały. I teraz, moi drodzy, słuchajcie, chciałem bardziej pogadać o tym, jak ta gra jest, jak te Pokémony są postrzegane. No jest to rewolucja z tej strony, że powrót do Pokémonów, prawda, tematu, który gdzieś tam już ucichał, który już ucichł gdzieś, gdzie ostatnia odsłona Pokémonów w wersji growej to jest, no nawet sobie nie przypominam kiedy to było, ale jakoś niespecjalnie śledziłem też ten temat, ale słuchajcie. No szał, jest szał, cały świat ogłupiał, Polska ogłupła, Europa ogłupła, wszyscy latają, no wszyscy wiadomo, nie wszyscy, z telefonami, tabletami, łapią Pokemony. I teraz generalnie są dwa obozy, chociaż można by jeszcze takie podobozy wyróżnić. Jedni mówią tak, no fajne, zajebiste to jest, zajebista gra, bo powrót do Pokemonów w ciekawej formie, także melancholia u ludzi takich głównie myślę w przedziale wiekowym, takim pewnie jak najwięcej ludzi ten kanał ogląda, 20-30, czyli ci, którzy mieli okazję właśnie Pokémony gdzieś tam w wieku szkolnym czy wczesnoszkolnym oglądać, którzy też tak jak ja między innymi zbierali tazosy, cienkie, grube, trójwymiarowe, trójkątne, naklejki, tatuaże, figurki, bajkę oglądali, że my się na to załapaliśmy i teraz te Pokémony tak jakby no, działają nostalgicznie na nas, że my do tego jakoś chętnie wracamy. I to jest grupa ludzi, którzy przeważnie mówią, no ta gra jest super, bo wreszcie wyszła gra, która motywuje ludzi do wyjścia z domu, co się naprawdę nieczęsto zdarza, bo wiecie, zawsze jest ten argument wielkich przeciwników gier, że no to w domu się siedzi, oczy psuje, czas marnuje, zamiast wyjść, wiadomo, interakcje z ludźmi nawiązywać. I ta gra właśnie to robi i to jest genialne. Żeby grać musimy wychodzić z domu i łapiemy Pokemony, możemy się poczuć jak prawdziwy trener Pokemonów, że wiecie, no jak mamy jeszcze AR telefonie, to widzimy Pokemona w prawdziwym świecie, no ja tego niestety nie mam, ale tak się łatwiej łapie Pokemony, bo wiecie, na tym AR-ze to one tak pływają, nie? No, i że to jest fajne, mało tego, podchodzimy gdzieś na przykład pod Pokestopa czy Pokecenter, patrzymy, ktoś stoi, nie? Stoi ktoś z telefonem, wiecie, i coś tam tak no tak nieśmiało podchodzimy, kukamy, okazuje się też i zagadujemy, co tam, też łapiesz Pokemony, no jakie tam masz? I jest interakcja między ludźmi, także nie dość, że ci gracze paskudni, co nigdy z domu nie wychodzą z domu, to jeszcze nawiązują prawdziwy kontakt nie przez Facebooka, Skype'a czy inne komunikatory, tylko często mają szansę nawiązać prawdziwy kontakt z ludźmi. I teraz, no, ludzie, którzy są, ja to lubię nazywać starzy mentalnie, czyli którzy ciągle narzekają, nic im się nie podoba, powiedzą tak, no jeżeli Pokemony to jest jedyna motywacja tych ludzi, że oni wychodzą z domu i nawiązują kontakt z ludźmi, to coś z nimi jest nie tak. I teraz można by się było nad tym rozwodzić, ile w tym jest prawdy, czy to jest fakt, czy nie, ale ja bym tak nie narzekał, tylko po prostu ta koncepcja, że gra wymaga tego, żeby wyjść z domu i daje możliwość gdzieś interakcji z ludźmi, którzy się tą tematyką też interesują, też te Pokemony łapią, możliwość z nimi kontaktu w prawdziwości, że tak powiem. Ja myślę, że to jest genialne. Ja akurat, jak te Pokemony wychodziły, to nie byłem jakoś tak super zainteresowany, a mówię, pobiorę, dam szansę. I pobrałem, i wciągło mnie, i zaraz będę miał 7 level, i zaraz wychodzę z domu i idę połapać i poogarniać Pokestopy okoliczne.
Trzeba odbić parę gymów w Bytomiu, bo jakby co jestem w teamie niebieskich, także nie może być, żeby się zaraza czerwona i żółta po Bytomiu panoszyła. No i to jest jedna grupa, no i jest właśnie ta druga grupa jeszcze, która mówi tak, co? Pokemony? Pokemony to były dobre 15 lat temu, wtedy się tym interesowałem, a teraz, żeby dorosły chłop, tam 20 czy 25 czy więcej lat, Pokemony chodził i łapał? No jak to tak? No przecież, no to nie pasuje, żeby to tak... Ja muszę sobie tutaj zasłonić. Przecież to nie pasuje, żeby dorosły człowiek chodził i Pokemony łapał, no wstyd jak dziecko. I to jeszcze są ludzie, też często, którzy na przykład gdzieś na profilach facebookowych wręcz chwalą się, wiecie, piszą posty, czy tylko ja nie pobrałem jeszcze tej zjebanej gry, wiecie, i to jest takie, mi się to kojarzy z taką starością gdzieś, z takim archaizmem i taką starością gdzieś mentalną człowieka, gdzie to są często ludzie młodzi, taką mają opinię, gdzie tam 25-latek mówi, o ja się Pokemonami interesowałem, ale 15 lat temu, a teraz to, żeby to stary hop Pokemony łapał, nie? W tym momencie zastanowiłbym się, czy wypada staremu chłopu grać w CS-a, LoL'a, Dotę i tak dalej, a warto zauważyć, że ci zawodowi gracze, gdzieś tam drużyny e-sportowe, to są przeważnie jednak no, dorośli ludzie w wieku 20, 30, czasami starsi. Także tacy ludzie są, jest ich sporo, ja ich nie rozumiem i nie podoba mi się po prostu tak gdzieś ta starość, taka jakby takie, no wiecie, nie wiem o co chodzi. Także mój apel, moi drodzy, jest taki. Zanim rzucicie kamieniem, to rzućcie pokebolem. Warto naprawdę sprawdzić, polecam. Nawet jeżeli ktoś nie jest jakoś super zainteresowany tematyką Pokemonów, ja, wiecie, te nazwy Pokemonów i tak dalej, to wszystko ja już gdzieś to pozapominałem i teraz dopiero sobie odświeżam, bo też nie byłem tak jakby w obiegu, nie grałem nigdy w gry pokemonowe, ani na Game Boyu, ani tam na konsolach starych, tylko wiecie, bajka, naklejki, spinery, tazosy, to zbierałem, a potem jakoś byłem od tych Pokemonów odcięty, ale nawet jeżeli nie byliście przez ostatnie lata jakoś zainteresowani tematem, warto, moi drodzy, warto, dajcie szansę, zainstalujcie, nie spodoba wam się, usuniecie, nic za to nie płacicie, gra jest darmowa, możemy tam tylko kupować sobie takie monety, za które tam na przykład możemy pokebole kupować, jajka i różne tam takie dodatki do naszej postaci, ale nie jest to w żaden sposób wymagane, można równie dobrze sobie chodzić i łapać Pokemony bez tego. Także moi drodzy, nie byćcie tacy, nie byćcie starzy w tym złym sensie, nie byćcie starzy mentalnie. Dawajcie szansę, nie byćcie tacy, nie dajcie się też ponieść temu takiemu, bo wiecie, bo niektórzy ludzie to uważają za taki punkt honoru, żeby przyhipsterzyć. Wiecie o co chodzi, że jak duża część świata i Europy szaleje za Pokemonami, to ja nie mogę, bo to tak nie wypada, no ja muszę być taki inny, taki oryginalniejszy, nie, to jak 10 moich znajomych, jak 8 na 10 moich znajomych szuka Pokemonów, to ja muszę być tym, który powie nie, to głupie, no co wy, starzy ludzie, a takie rzeczy, nie dajcie się temu, naprawdę, bo kwestia wieku tutaj na dobrą sprawę, nie na dobrą sprawę, kwestia wieku nie ma tutaj znaczenia tak jakby i myślę, że na tego typu rzeczy za starym można być tylko w głowie, mentalnie. Także nie starzejcie się mentalnie, w tym złym sensie. No. I myślę, że udało mi się w sumie chyba w prostych słowach ująć to, o co mi chodzi. I moje pytanie do was jest oczywiście, czy łapiecie? Czy jesteście, w której jesteście grupie? W tej, co nie podoba wam się ta gra i koncepcja? W tej, co łapie i są zadowoleni z tego, że to się pojawiło, im się to podoba? Jak wam idzie generalnie, na czym łapiecie, tablet, telefon, jakie tam macie poziomy i tak dalej. Wszystko napiszcie to w komentarzach, moi drodzy, pochwalcie się jak najbardziej. Ja mam poziom 7, za niedługo będę miał, na Bytomiu same widle wyskakują praktycznie, te glizdy, nie wiem, może dlatego, że niedaleko cmentarza mieszkam. No. I to, moi drodzy, byłoby tyle ode mnie. Także podzielcie się proszę swoją opinią na temat Pokémon Go w komentarzach ze mną, a ja będę leciał łapać Pokemony. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Jeżeli wam się materiał podobał, możecie zostawić łapkę w górę, żeby on dotarł do jak największej liczby ludzi. Nie wahajcie się też pokazać znajomym, zszerować gdzieś tam i tak dalej. No. Zapraszam was oczywiście na fanpage na Facebooku, na G2A, na codzienne streamy na Hitboxie, do wszystkiego linki w opisie i ja spadam polować. Może wyhaczę jakiegoś Pikachu.